Саха сирин айылҕата көтөрүнэн-сүүрэринэн, көмүс хатырыктааҕынан, кыылынан-сүөлүнэн баай. Онуоха тыйыс дойдуга олорорбут быһыытынан өбүгэлэрбит кыыл-сүөл тириитин, этин бэл диэтэр сыатын туһаҕа таһаараллара. Бүгүн биһи саха ньиэрбэтин сыатын туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэйэ биэригэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэйэ биэригэ биһиги Саха сирин кыылын-сүөлүн эмиэ сырдатабыт. Бүгүн биһиги саха ньиэрпэтин сыатын-туһатын туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьытым Агротехнологическай университет ветеринарнай-санитарнай кафедратын старшай преподавателя Марианна Михайловна Ершова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Марианна Михайловна, дьэ бүгүн интэриэһинэй теманы биһиги таарыйабыт. Саха ньиэрпэтин сыатын туһата киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕын холобура эһиги бу чинчийэ сылдьар дьон билэҕит. Ону дьэ бүгүн дьоммутугар-сэргэбитигэр сырдатыаххара. Ньиэрпэ сыата муора кыылы буоларыттан сылтаан сыата үрдээх баай. Кини именно бу муора кыылыгар уонна муора балыгар омега-3 диэн били биһиэхэ доруобуйаҕа, киһи доруобуйатыгар туһалаах именно сыа бар. Ненасыщенные жирные кислоты диэҥҥэ киирсэр сөп. Онно бу нерпа сыатыгар именно ол омега-3, омега-6, омега-9 барыта бар. Марьяна Михайловна, биһиги биэриибитин ыччат дьон эмиэ көрөллөр, оҕолор эмиэ көрөллөр. Ньиэрпэ туһунан кэпсиэххэ эрэ. Хайа диэки баарый, хайдах үөскүүрүй? Ньиэрпэ ити муора кыылыгар сыһыаннаах ластоногии диэннэргэ киирсэр уонна обыкновенные тюлени диэн этэрээккэ сыһыаннаах дии. Бэйэтэ нерпокольчатая диэн ити тоҕонньук ааттанар буоллаҕына, ити бэйэтэ сиэрэй тириитигэр төгүрүк ойуулардаах, ол иһин ити кольчатая диэн аатырар. Уонна биһиэхэ Саха сиригэр ити Хотугу Муустаах муораҕа, Восточно-Сибирскай муораҕа уонна море Лаптевых онно биэрэк устун бардыгар бар. Интэриэһинэй дьохлоро биһи Саха сиригэр олорон кэмчэ балыгы, көтөрү-сүүрэри көрөбүт, онтон бу холобура ньиэрпэ курдук кыылы биһи харахпытыгар кырдьык көрө иликпит. Эн бэйэн бу экспедицияларга эн дьаалны тоҕо чопчу бу саха ньиэрпэтин үөрэтэргэ эн быһаарыммыккыный? Саха ньиэрпэтэ экстремальнай условия олороро биллэр буолла дибит да. Ол иһин ити Байкальскай ньиэрпаны кытта тэҥнээн Байкальскай ньиэрпэ сыата эмтээх диэн истэммит биһи ньиэрпабыт сыата сыатын үөрэтэн көрүөххэйин уонна төһө состава төһө баайын дуолун туох киирэрин ону быһаарсыаххайын диэммит уже ити номнуо хаста сыл буолла чинчийбиппит уонна билиҥҥи бу билиҥҥи туругунан өссө да чинчийии бара турар отука уже быһаарыы быһаар буолбут буоллаҕына хорох-хорох өттүлэринэн даже биһи сахабыт нерпатын сыата быдан баай быдан баай тоҕо диэтэххэ именно 9 ыйы быһа мууска олорор кини миграциялаабат аты сиргэ били сылаас сиргэгин барбат именно бу манна сыл тухары именно ити биһи хотугу муустаах муорабытыгар олорор Уонна онно же аһыыр, онно же төрүүр-үөскүүр, онно улаатар. Ол иһин ити инник ыарахан условияҕа кыһыны быһа 9 ый быһа кыһыҥҥа олорор кыыл туга доруобуйата күүстээҕэ биллэр буолла. Ол иһин кини сыатын именно олох баай составтаах. Аан дойду үрдүнэн 4 мөлүйүөн ньиэрпэ баара биллэр эбит, онтон Саха сиригэр төһө баара биллэр да? Саха сиригэр точная цифра пока биллибэт, но 2007 сыллаахха Чукот Тенро чинчийбитинэн примерно 100 тыһыынчаттан тахха баар диэн оннук эппиттэрэ примерно. Ол иһин буллаҕына бу нерпаны бултуур буоллахха дьигинэн промышленный масштаб буолуон сөп булка. Сөп. Кини сыата туохха туһалааҕый? Бу иннинэ эппитим курдук омега-3, омега-6, омега-9, даже омега-7, омега-17 деген барыта бар. Ити жирные кислоты диэн аатыраллар. Кинилэр буоллаҕына киһи доруобуйатыгар именно бастатан туран сосудтарга, сүрэххэ олох чопчу суолталаахтар. Ити сүрэх ыарыытыгар игин олох суох оҥороллор, эмтиэхтэрин даҕаны сөп. Ол иһин дьигинэн бу бу маннык сыанан аһаан олорор дойдуларга били сүрэх ыарыыта игин улаханнык көстүбэт. Ити ити бастатан туран. Иккиһинэн бу сыа олох үчүгэйдик били тирии бастарыгар үчүгэйдик көмөлөһөр. Сөп. Ити уокка да сиэппиккин, псориаха гин олох аҕай хонук иһигэр олох оһордон биэр суола суохтук. Аха, суола суохтук. Уонна ону таһынан буоллаҕына өссө ити муора кытыытыгар олорор дьоннор этэллэринэн даҕаны биһи бэйэбит даҕаны чинчийбиппит чинчийбиппитинэн бу именно тыҥаҕа туһалаах. Особенно бу билигин мин этиэхпин баарабын ити ковид хөтөлүнэн киирэр ковидка ол онно бу тыҥаны олох просто чөпчү төттөрү чөлүгэр түһэрэр кыахтаах. Арааһа чинчийэ дьэр киһи бэйэм боруобалатаҕым буолуо хайдах көмөлөһөрүй холобура дьаҥҥа дьаһахха. Аха, сөтөлү хроническай сөтөлү аҕай хонук иһигэр хуох оҥорон кэбиһэр. Ити уже биһи бэйэбит бэйэбитигэр уже боруобалаабыппыт диэххэ. Оны ол оннук ол сөтөлү суох оҥорор, уонна ол бааһы оһордор биһи бэйэбитигэр. Уонна билигин медик Бэйэҕит эккитигэр хаҥҥытыгар биллигит. Да, билэн уже дьоннорбутугар иин боруобалаан уже результат ылан олоробут сөп. Ону таһынан өссө бу хастаҕан аһыл тухары билигин ол медиктарга түллэһэммит дьиҥнээх научный үлэ оҥорон таһаарыахпытын баҕарабыт. Ити олох уһун хастаһыллаах үлэ буоллаҕа дии? Бу Аха, бу именно хотугу мустаах муораҕа буолан били экспедиция мен бэйэм үстэ үстэ экспедиция баран кэлбитим били материал хомуйа диэн бултуу именно нерпаны бултуу уонна уже уонтан тахса сыл буолла бу теманы үөрэппиппит Аха, уонна ол уже лабораторные исследованиялар игин ити бу сыа составын именно уже лабораторные исследованиятын иин бартын оҥоро сылдьабыт. Сөп, онно уже результаттар бааллар. Марина Михайловна экспедиция дьон бэйэтин кинини илэ көрдөҕөн дибит төһө көстүүлээх кырһыыбай кыылый? Бу нерпа хүддээх туох киитирэй кыыл. Эп мэнээх били булчукка мэнээх көстүбэт. Олох ойбонун көрө сытар, били мууска сылдьар буолла дии, ону муустарга ойбон хаһан онон уйа оҥостор. Ол иһин олох туох эмэ кыра тыаһы иһиттэр эрэ сразу ойбонугар дьылыс гынан хаалар. Ол иһин кини оттон ууга уста сылдьар бэриэмэтигэр кини булпур өссө ыарахан олох түбэспэт. Уоннатыгар кини хастаҕан өмөнүүтэ өр өр баҕайы буолар кыахтаах. Били тоҕо диэтэххэ били муннута клапаннаах уонна ол иһин онтуйунан били туһанан олох өр баай уоннатыгар сылдьыан сөп. Уонна буоллаҕына били бэйэтэ маннык ыраахтан көрдөххө туох эрэ хортуоска сытар курдук маннык уһун уһун аха уһун субурхай туохтаах маҕан хаарга били хараарын көстөр. Тойка били сиэрэй өҥнөөх буоллаҕа дибит да уонна бэйэтэ чугастан били көрдөххө хаддара төбөтө өйүн олоруута хаддара ыккамыйгындыр. Аха. А так бэйэтэ били хищник, аха, сиэмэх кыл. Онно били балыгынан аһыыр. Основной били сүрүн аһынан били балык буолар. Муус анныгар балыктыыр. Уонна били муораҕа устаһайдар кыра харамайдар эмиэ онон аһыыр. Илэ көрбөт дьоннор биһиги кинини Саха музейыгар көрүөхпүтүн сөбүт. Бу күннэргэ тиийэ дьон биһиги дьэ бу саха ньиэрпэтэ хайдах көрүҥнээҕин көрдүбүт. Ньиэрпэ олохтоох дьон хотугулар аттыларынан балык дииллэр. Кини балык курдук аттаабатар балык курдук аттылар тоҕо диэтик кини уугулара. Кини олох уу кыыла. Кини аһылыга сүрүнэ ити планктонный ракообразныйдар ууга били сылдьар кыракый уонна балык. Онто бэйэтэ били айылҕа була тымныы ууга олорор буолан кини олох халыҥ сыалаах бэйэтэ. Кини онтон олох наадыйбат. Тымныы эрэ сылаас буолан кини олорор сирэ буллай дии. Урут кыһыл кинигэ киирэ сылдьыбыт кыыл. Онто бу кэлин таккабыт кыһыл кинигеттэн таккабыта. Онно киирбэтэҕэ олус биһэккэ. Онон кинини дьиҥэр бултурга улахан бобуһуох эрээри бултаммат киниэхэ холобур бултанар көҥүл бэриллибэт. Март, апрель бу араха бу диэки биир оҕону төрөтөр. 11 ыйы быһа иһигэр илдьэ сылдьан баран биир оҕону төрөтөр, онтука муус маҥан буолар, били мууска сытар буолар ба. Уһун белок дииллэрин нууччалыы. Кып-кыракый буолар, онно кини үүтүнэн аһыкты, ийэтин эмэр эмиэ. Онтон ийэтэ бэйэтэ аһыын наада, ийэтэ оҕотун быраама баран хаалар буол били аһыы. Онтон билиэҥ буолан оҕо оҕо тоҕон бэйэтэ хаалан хаалар. Улуһун кини били көмүскээри маҥанын ньах муус маҥан буолар, хаар курдук буолар аха. Ото бу бэйэтэ лаарга була үрүҥ эһэ үрүн аһылыга буолар. Ол үрүҥ эһэ аҥардас лааргыннанар аһылыктанар. Уонна анаан-минээн бу ларгыһытыгар бэйэтин умньанар, түүтүн умньанар. Хаартыска ити ин көрдөххө кини араҕастыҥы өҥнөөх буолар. Ити сыаҕа бүттү буккуллар бити бу аха ларгысытыгар умньанар диэн баран. Онон тукайа ол били сыа-сыа курдук буолан ууну били тэйтэр бу. Онон били үрүҥэһэҕэ ууга диргеми көмөлөһөр диэбит курдук. Кулу ларгын хуох буолла үрүҥэһэ чыктын сөп. Кини балыгынан аһаан топпот. Киниэхэ була балык хыата тиийбэт. Бу кидигэр хыа диэн калорий ба киниэхэ. Ону калорий кини була тымныыга олорорго кини хыддеригэр киниэхэ ол наада. Үрүн алып. Ларгыны харыстааһын диэн үрүҥ эһэни ими ахсаарын элбэтэркин хүрүн аһалгын буллаҕа улуһун ахсаан элбэтэр боба ходжубуттар кыһыл киниэ киирэ ходжубут. Огутан бу нерпаны ларгыны устубут уонна үөрэппит олус аҕыйах. Олус аҕыйах. Хаамай улахаттара чаҕылуонча киилэ буолар была. Бэйэтэ быдан кыра кини түлэнньэттэн хаамай кыралара. Балтараа метрейин буолуо хаамай улааппыта. Бу экспонат кэлбитэ эмиэ биллибэт. То бу биһи документтербитинэн көрөөммүтүнэн арааһа 1912 сыллаах уонна сыллар иккардыларыгар кэлбит экспонат эбит. Эмиэ хотуттан үһүсэ тахаһыл тухары кинини тухарыстаан араастык реставрациялаан оҥоро эмтии эмтиибит араас көрүҥү бары туттаммыт илдьэ сылдьабыт. Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Марина Михайловна, онтон кини балыгынан аһыыр буоллаҕына бу балык үөскүүрүгэр эмиэ кутталлаах буолуон сөп эбит. Балык үөскүүрүгэр, үөскүүрүгэр, конечно, кини содула суох, зато кини балыксыттарга улахан мэһэй буолар. Ити именно хоту улуустар балыксыттара наар бу нерпаҕа үҥсэргииллэр. Кинилэр кини илим үмпүттэригэр онно балык түбэспитин кэлэн мэнээх быһыта ыстаталаан баран быраҕалар эбит. Хиэбэт, иһитэ хиэбэт. А так быһыта ыстаталаан баран балыгы буорту гынан баран оннук быраҕан баран баран хаалар эбит. Ол иһин онно олорор олохтоох балыксыттар нерпаны сөбүлээбэттэр. Ото олохтоох дьон хайдах туһаналлар бу эмп быһыытынан, ас быһыытынан? Кинилэр в основном именно ити хөтөлгө, бааска бу сыатын туһаналлар. Дээн туһан бары билэллэр бу туһалааҕын дии. Ону таһынан былаана этин улаханнык, конечно, сиэбэттэр. Так ыкка гин аһылык оҥостоллор. Кыл тутар буоллахтарына били кылга тутталлар. Уонна а так бу сүрэҕэ уонна быара деликатес курдук. Били булчуттар ону ону именно сүрэҕин уонна быарын сииллэр. А так бэйэтин этин мин бэйэм боруобалаан көрбүтүм. Ону хаддара маарыннаттахха куобах этигэр майгынныыр. Амтана. Уу кыыла эрээри. Уу кыыла эрээри амтана вот именно куобах этигэр майгынныыр. Уонна оннук үлүөр кытаанах иин буотах умнаҕас. Онтон бу арыы сатабыла хаддара били андаатар сыатын сытын курдук ырыаһыт кэлэр дии. Ото уу кыылын именно били балыгынан аһыыр буолан били сыата өр турдаҕына били кэнникинэн били балык сыттанан барар. Именно балык сыта тахсар бу сыатыттан. Онтон биир ньиэрпэттэн төһө элбэх сыа таххарый? Бу ньиэрпэ олоҕо сылтан 19 ыйа мууска барар. Ол иһин кини этэ этэ барыта төгүрүччү сыа. Тириитин аннынан 4 сантиметртан хаҕалаан 10 сантиметрга тиийэ халыҥнаах сыа үөскүүр. Ити барыта онно мунньустар. Ити мууска олороргор били табыгастаах буолла диэн кини тоҥмот. Ол иһин уопсай ыйааһыныттан ылан көрдөххө где-то төрдүн 35 бырыһыана ити барыта сыа. Элбэх Ол тахсыыта улахан. Объема улахан буолар. Сыатын тахсыыта улахан буолар. Бу сыа бэйэтэ били этиллибитин курдук бу ыһыттаан да ыһыттаан да көрдөххө били сыта игин сүмэһинэгин все-таки туох хоҕус ыарахан хоҕус сөп. Онон былаана оҕолор иин особенно сөбүлээмиэхтэрин сөп. А так эмтээри гыннахпытына кинини кинилэр эмтээри гыннахпытына бу сыаны үүккэ да буккуйуохпутун сөп, барыанньаны да кытта буккуйуохпутун сөп, өссө үчүгэй ол мүөтү кытта буккуйуохпутун сөп. Састааба уларыйбат. Састааба уларыйбат, туох да буорту буолбат, наоборот өссө күүһүрдэн биэриэн сөп ити мүөтү кытта. Мүөтү кытта били хөтөлтөн көмөлөһүөн сөп. Марина Михайловна, кини хотугу муустаах океан биэрэктэрин устун үөскүүр буоллаҕына, холобура биһиги саха ньиэрпэтиттэн, ол холобура Финляндия ньиэрпэтэ туох атынаай? Финляндия диэки вообще ити олох атын көрүҥ ньиэрпэ олорор. Кинилэр гэнэ быдан бөдөҥ уонна сыата аҕыйах. Климаттара атын буолан аха. А так биһи диэки биһи диэки олорооччу ньиэрпэ размерынан кыра буолбутун иһин зато били сыата элбэх уонна били состава үрдээх күүстээх. харыстаабыт. Холобура, чоҕуна бурдук барыта көҥүллэннэҕинэ, докумуона табылыннаҕына, кини биһиэхэ эм быһыытынан эми тахсар кыахтаах буолаа дии Аха, ити хоту булчуттарга даҕаны, предпринимателлэргэ даҕаны бу дьигинэн үрдээх үчүгэй хайысха буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ ити примергэ даҕаллахха биһи дьоппуоннар, кытайдар омега-3 капсулалары олох үстүү биэстии тыһыынча атыылаһаммыт иһэ олоробут. Билигин били доруобуйаҕа туһалаах диэммит. А так бу бэйэбит киэнэ атахпыт анныгар сүүрэ сылдьар маннык ылан на самом деле улаханнык туох эрэ хобот тутан иин оҥорор оннук буотах именно капсулирование да оҥордоххо уже эм оҥоруохха сөп. Оччо бултааһынын кыайыаххына Аха, бултааһынын квотатын кыайыаххына. Омега-3, омега-6, онусы омега-9. 9 баллар. Барда бааллар. Аха. Бу тыҥаҕа саамай наадалаах микроэлемент буолар дии. Аха, тыҥаҕа ылан көрдөххө хайдах буолар дии. Биһиэнэ бу трахея баар, онтон бронха, онтон бронхаларга альвеолаларбыт били виноград курдук иэнэ сылдьаллар дии. Ол биирдии альвеола иһигэр били халгыммыт киирэн кислородпут хааммытыгар иҥэрди. Ити ровно ити барьерга липоиднай основалаах сүмэһин бар. Ити бу сыа ол липоиднай именно основата буолар. То есть биһи тыҥабыт үлэтигэр именно көмөлөһөн, төттөрү чөлүгэр түһэрэн, бу пневмония да кэнниттэн, бронхит да кэнниттэн, бу ковид да кэнниттэн, коронавирус да кэнниттэн төһө баҕарар туһаныахха сөп. Ото бу сыаны хайдах оҥорон таһаарай? Процеһа хайдах барарый бу оҥорон таһаараһына? Онтон бу бэйэм лично бэйэм опыппыттан кэпсиэм дии. Били хото сыдьаммыт бултуурбутугар нерпабытын бултаан ытан ылан бараммыт били тириилээх сыатын сразу устан ылаҕын. Ити харавина диэн аатырар. Сыатын кытта бииргэ быһан ылаҕын. Буквально 15 мүнүүтэ иһигэр түргэн. Сону устар курдук устан ылаҕын. Уонна ону уже били салапааннаан илдьэҥҥин дьиэҕэ сылаас сиргэ илдьэҥҥин именно тирииттэн сыатын сүлүйэн ылан бараҥҥын мясорубкалаан дуу или кыччатан бараҥҥын ылан маннык уокка кыратык тэптэрэн уулларан ылаҕын. Бу ууллубут сыа курдук дии. Бу төһө баҕарар сыл хроническаны сөп сөп төһө баҕарар туһаныахпытын сөп. Где-то спокойно үс-түөрт сыл бэйэтин тугун аха сүтэрбэт. Уонна буорту буолбат. Чотто кини соно ол тириитэ эмиэ бэртээхэй таҥас сап буолар эбит. Мин бэргэһини көрөөччүбүт дии. Урут даҕаны мин эмиэ били туохха киирэммин универмагка киирэммин били бэргэһэлэри иин көрөр онно дьэ кырыһыбыт да кырыһыбай олох күлүмүрдээх кылабачыгас бэргэһэ бар ити туох тириитэ диэтэххэ ньыарпа тириитэ дииллэр этэ кырдьык олох үчүгэйдик оҥоһуллубут үчүгэйдик тигиллибит тирии күҥҥэ олох кылабачыйан олорор үчүгэй да үчүгэй көрүҥнээх ону ол бэргэһэ да эрэ буолбакка били халыҥыттан сылтаан өссө бачыыҥка атах таҥаһа тиктэллэр мин фин учуонайдарын кытта бииргэ сылдьыбытым ону биир профессор кыыс инньэ диэбитэ мин олох нерпа бачыыҥкалаахпын потому что мин туох крутойбун иннэ диэн киһиргээн турардаах нерпа тириитэ эһиэхэ сыаналанар да олох саамай сыаналаах диэбитэ Бөҕө буолла кини Просто халыҥ да. Инна хаартыска бар. Ол халыҥ ичигэс крутой этэрбэһи биһиме көрдүбүт норуот мастара Ирина Пахомоваҕа ыалдьыттаатыбыт. Оҕо эрдэхпинэ бу ньиэрпэ тириититтэн тигиллибит основном этэрбэһи көрөр этим уонна үтүлүк, бэргэһэ. Бу тирии бөҕө баҕайы. Илийбэт били ууга сылдьар кыыл буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына тыаҕа таҕыста даҕаны, биэрэккэ таҕыста даҕаны уута түһэн хаалар, кууран хаалар диэн өйдүүбүн мин бэйэм. Биир тириини мин Магадаҥҥа үөрэнэ сылдьаммын өр буолла атыласпытым. Оттон биир тирии буоллаҕына туох ол дойдум Лаптевтар муораларыттан Онно кытытыгар олорор дьоннор бултаабыт тириилэрэ баар этэ. Бу наһаа имитэргэ кытаанах матырыйаал. Илинэн имитэргэ. Халыҥа да бэрт. Бу этэрбэһин буоллаҕына куруму, дьахтар курумута диэххэ сөп. Тобугун сабар холобура. Араас саҕалаатым даҕаны кырыһыабай көстүүлээх буоллун диэн оттон ити бэйэтин тириититтэн бу харатын уонна тугун маҥанын холбоон. Бу маҥана Өрөҕөтө. Оттон бу көхсүтэ бу манна кэриэн буолар. Эбээннэр да эбэҥкилэр даҕаны таҥастара сүрдээх красочнай, сүрдээх кыраһыабай буолар. Онон барыта оҕуруолаах, барыта лоскутнай, бу лоскутнай мозаикалаах буолар, ол иһин буоллаҕына дьэ кыраһыабай гына сатаатым. Бу эбэннэр саамай туттар өҥнөрө бу халлаан күөҕэ, халлааҥҥа тардыһыы, үтүөҕэ тардыһыы диэн курдук буолуо диэн оннук толкуйдуубун. Бу соммун тигэрбэр буоллаҕына туга основной оҕуруотун өҥө эппитим курдук халлаан күөҕэ хара уонна манна кыһыл өҥ эмиэ кинилэри наһаа элбэхтэ кыһыл өҥү тутталлар. Кинигэлэртэн да көрдөххө лекцияларга да сырыттахха, музейдарга да сырыттахха кыһыл өҥ эбэһээтиннэ баар буолар кинилэргэ. Самый үчүгэй миэстэтин бу киллэртим. Онтон үөһэ өттүгэр бу кыайан тиийбэтэҕэ. Ол иһин бу тугун өрөҕөтүн уонна хаалбыт сыстарыттан аттараммын салҕаан биэрбитим. Арай да уһун буоллун диэн. Оттон ичигэс буоллун диэн бу истиллэр. Эбэһэтин истиллэр. Ото кыһын кэтэргэ, конечно, туох оҕус булу. Тымныы оҕус булу. Оттон саас, күһүн кэтэргэ бу ардах да бириэмэтигэр даже кэтиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ уу кыла буоллаҕа ити. Ол иһин буоллаҕына ити эмиэ кус курдук ууттан таҕыста даҕаны түүтэ почти кууран хаалар. Бу эмиэ оттон ойуута бириэмэ, сайдыы диэн курдук. Бу манныктар бириэмэни көрдөрөллөр бу маннык ойуулар. Онтон бу эмиэ бу кэнниттэ. Оттон иһэн буоллаҕына ити сылаас били кыһыҥҥы таҥас буоллун диэн тугунан бу маҥан кырса таһынан истээтим. Вот. Бу буолла сарыы эмиэ буолара. Мин основной дьарыгым ити музейнай 19 16 үйэтээҕи таҥастары үйэтитэргэ диэн сыаллаах үлэлээхпин. Күндэлэйэ биэрии салҕанар. Марьяна Михайловна, бу колбаҕа турар арыылар биирэ хараҥа дьүһүннээх, биирэ сырдык дьүһүннээх. Туох уратылаахтар экиллэр? Мин бу хоруйан дьэҥкир колбаларга аҕалбытым. Эһи тэҥнээн көрөргүт курдук, бу көрдөххө даҕаны атын-атын өҥнөөхтөр дии. Биирэ арыы хараҥа, биирэ арыы сырдык. Тоҕо диэтэххэ, бу хараҥата ити именно самец уонна улахан хаастаах кыыл сыата буолар сөп. Ону составынан көрдөххө, конечно, бу быдан сүмэһинэ элбэх, да, элбэх состава богатай, только сыта уонна амтана арый хоҕус күүстээх. Сөп, кытаанах оҕус буолар. Онтон бу эдэр кыыл сыата буолар. Ол иһин бу көрөргө курдук үрдээ үчүгэй байы араҥастыҥы дьүһүннээх да дьэҥкир. Ону бу мантыйа сыта быдан уже сымнаҕас, амтана даҕаны киһи, например, спокойно иһиэн сөп, лосканан иһиэн сөп. Ото арыы курдук буоллаҕына дьахталларга кэрэ аҥардарга косметика да курдук эмиэ туһаныллыан сөп буолуо дии. Били былыргы туох кэпсээннэринэн аахтахха на самом деле били тоҥумот иин курдук нерпа сыатынан били ити хотугу чүөчүлэр бар хирэйдэрин нар соттоллор эбит сөп. Ону били тоҥорбот били таһырдьа төһө баҕарар сылдьыахха сөп били харыстыыр ону таһынан били ол омегатынан иин туһаныннаран конечно киһини кырытынарбат ол чааһыгар именно бу косметикаҕа база буоларыгар үрдээх табыгастаах Марьяна Михайловна балык сыатын дьиҥнээҕин билиэххин баара булхан тоҥорон көр диэччилэр тоҥмотоҕуна кини дьиҥнээх эбит диэччилэр онтон бу сыа тоҥор дуотумнууга Бу сыа кытаанаҕынан эрэ тоҥор, күүстээх тымныыга эрэ тоҥор кыахтаах. А так биһи бэйэбит бэрэбиэркэлээбиппитин почти 5 градуска дылы тоҥмокко турар. Бу сыаннан ас буһарыахха сөп дуо? Ас буһарыахха сөп. Туох да ааһа туох туох даҕаны киһиэхэ хоромньута суох, наоборот туһалаах буолар. Мин били экспедицияттан кэлэн бараммын холодильникпар хас даҕаны бытыыкканы тутан турбутум. Эдьиийим кэлэн билбэккэ алаадьы буһарбыт этэ. Уонна этэр бу эн уже туһаммыт сыаҕын ити холодильникка уураҕын да тоҕо дьиибэ баайамтаннааҕый диэн ыйыппыта. Ону булана хуох ити нерпа сыата диэбиппэр дуо интэриэһини баамтаннааҕа эбит дии диэн. Ону тем не менее ол алаадьыны бардын сиэн бүтэрбиппит. Дьэ үчүгэй. Билигин эһиги чинчийигит туох түһүмэҕэр сылдьарый? Билигин биһи именно ол биохимическай составын уже үөрэтэн бүтэрэн, битэмиин төһө ханнык битэмиин баарын уже үөрэтэн бүтэрэн олоробут. Уонна аныгыскы уже этаппытыгар ити доруобуйаҕа туһатын именно быһаарыахтаахпыт. Ону медиктаргыт да бииргэ ол оннук үлэлиир былааннаахпыт. Онон дьэ бу бүгүҥҥү биэриибит. устата эн биһиэхэ олус элбэх интэриэһинэй кэпсээтиҥ уонна көрөөччүлэрбитигэр анаан биэрибит түмүгэр баҕа санаабытын тириэрдэн кэбиһиэххэ. Көрөөччүлэргэ бараларыгар бастатан туран, конечно, мин доруобуйаны баҕарыам этэ. Уонна биһи бэйэбит айылҕабытын, баай айылҕабытын, уубутун, аха, уу балыкпытын, кыылларбытын барытын харыстыаххайын, үчүгэйдик сыһыаннаһыаххайын, бэйэбит хаһаайын буолуоххайын, атын дьоннор кэлэн бултуулларын, алтыылларын кэтэспэккэ бэйэбит бу хаһаайын буоламмыт бэйэбит көрүнэн олоруу буоллаа дии. Уонна бу туһалаах бэйэбитигэр, айылҕабытыгар, биһиэхэ доруобуйабытыгар туһалаах маннык материал элбэҕин өссө даҕаны тахса туруо диэммин саныыбын. Ол иһин доруобай буоллун, дьоллоох буоллун. Марьяна Михайловна, бүгүн биһиги бирииктэр кэлэн ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Өссө да көрсүөхпүт. Онон кырдьык даҕаны бэйэбит дойдубут айылҕатын харыстыахайыҥ. Күн дэлэйин кытта чэгиэн чэбдик буолуохха.